mi first a rinne an seo in san Cheathrú Ghaeltachta, ach úsar gura amach tá ceanna tá Jackar a Harry. Is é sin an céad gheallghlacadóir in san siar le curtha as Gaeilge. Curtha le decree a chur an rasi. Muid an eisiau seaasú Ghaeilge na Cheathrú Ghaeltachta an seo in iartha na cara, agus marga muid fud fad a móthar an seo tá curtha ag Gaeilge an airde. So, tá muid inne géirí ma fást hain na Béal Feirste, tá muid gcónaí géirí go a bhéim ar grothaí ar fog agus mór takeú leis an Gaeilge agus an Gaeilge bheith feicalach taobh mí de grósacha agus tá muid gcónaí géirí bheith an bíorthú gur a bhiú é dhéanú hána bhhain ó híomh a bheoh na Gaeilge de, but ó híomh forbairt an gróthaíonta, ó híomh forbairt eacnámaíochta, ó híomh tuirasúachta agus eile. So, nuair a rimid teagháil le Ladbrokes ar dúsbar a thugmuid curdaí fa hacht an seo ag an Cheathrú Ghaeltachta chuna naite agal, agus just a feicil go dtí díag at a tíobh hir an rud. So tháinig an bhanata amon PR fardar a bhainnim Héalaí O'Connor, tháinig sí an seo cuirt, thuais is as Cultarlán, bhí lóna against Cultarlán, gach ma dtí hart a bhóthar, bhí sí tháinig sí an stáisiún radio an sin, Radio Feirste agus eile, agus thuaid go mór a bhéimarthaí. So thuais sí héana arás ag an ceannaras a London, agus dír sí cead speisialta an Gaeilge a chur an airde an seo ag Ghaeilge na Cheathrú Ghaeltachta. Agus bhí arthaí an teannathar a bheith ar an drám seo, bhí play agus bhí idir play an, agus a dúirí hir há ghlach siad an cinniú. So seo an céad áit in Euran ar Ladbrokes ar a béad an gheallghlacadóir is smó áitiúla ar dóin. So ghlach siad an cinniú an seo in iartha na curtha Gaeilge a chur an airde, agus tá muid inne géirí áitin eile, ceantar eile a sprágadh chun gul a bhéimarthaí agus iarracht déanaí early a cothú is na ceantar sin. Well, the Irish Language Centre actually contacted us about putting the signs up, you know, as we're in the middle of the Gaeltacht quarter, and Ladbrokes always like to be part of local communities, being the biggest local bookmakers, so we're very happy to get the signs up, and we believe we're the first bookmakers in the whole of Ireland to have them up, which we as a shop are very proud of. Tá ag na gróna boga, na gróna áitiúla cé táhaach is bhfuil sé sin an fága mé i takeúlann, but béis get a bag níos teagar go a bhéim ar na gróna móra ar na cólachtaí móra, but thuaid a bhéim ar Asda, thuaid a bhéim ar Sainsbury's, thuaid a bhéim ar O'Neill's Curmagas, agus tá muid inné go a bhéim ar Ladbrokes. So is leir go bhain drám seo go bhfuil tuiscin teagu cé táhaach agus a tin Gaeilge an seo ag Ghaeilge na Cheathrú Ghaeltachta, go bhfuil bhád níos mó buinte leis na an gróthaíon agus feicalacht na teanga, a go bhfuil siad go a bhéim ar an Pobal áitiúil agus ag malú takeíocht ón Pobal áitiúil. So cíann té go bhfuil masaolaí go bhfuil gurí de Héal a ceithú in Gaeilge tá compartach, so masaolaí go bhfuil gurí geall a chur ar capal, is féidir a hat isteach agus na curtha Gaeilge agal ar a bhag isteach.